Halo teman-teman, jumpa lagi di channel YouTube saya Warcuk Bonto Manai. Oke, kali ini saya kedatangan seorang pelanggan yang minta dicukur dengan gaya rambut cekmek dengan ketinggian 1 jari. Tipe rambutnya lurus dan kaku. Jadi kalau rambut ini dipotong agak pendek, tentu pasti akan jingkrak. Tapi alhamdulillah pelanggan kali ini minta bagian atasnya hanya disasak sedikit saja, teman-teman. Oke, langsung saja saya partin rambutnya bagian atas menggunakan 2 jepitan. Lanjut, saya menggunakan guar 1,5 sebagai pola dasar dengan ketinggian sekitar 2 jari. Ini untuk pola dasarnya, teman-teman. Kita buat keliling dulu dari samping ke belakang. Untuk rambut bagian di belakang kita sesuaikan saja dengan bentuk kepalanya, bisa setinggi 3 jari atau bisa juga 2 jari. Namun untuk bagian samping, karena sesuai dengan permintaannya, dia maunya yang 1 jari kelihatan tipis. Oke, lanjut, saya menggunakan guar 0,5. Ini yang guar 0,5 ketinggiannya 1 jari, teman-teman. Jadi sedikit saja ke atas kelihatan gradasinya. Dan kembali lagi saya mengingatkan buat teman-teman yang baru menemukan channel ini, saya sangat mohon dukungannya dengan cara like, komen, dan subscribe channel saya ini, teman-teman, agar saya lebih bersemangat dalam membuat konten-konten terbaru yang tentunya bermanfaat buat teman-teman semua. Dan buat teman-teman yang selalu setia mengklik video saya ucapkan banyak terima kasih dan sukses selalu buat kita semua. Oke, lanjut kita ke bagian belakang, masih menggunakan guar 0,5. Tuasnya tentunya ditutup, teman-teman. Namun untuk lebih cepat pengerjaannya, kita langsung buka guarnya dan menggunakan clipper tanpa alas. Tuasnya kita mainkan menggunakan feeling atau perasaan saja, teman-teman, bagaimana agar terlihat lebih bergradasi. Oke, teman-teman, karena dalam video ini saya sudah menyertakan keterangan tentang guar yang saya gunakan, maka untuk penjelasan kali ini saya kira cukup sekian. Oke, jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
what's right and take what comes and goes, and ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes, and ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.